You get, no, you don't understand, cause now this is not possible. 3 million. Stay. No, no, no. It's not possible. Now then the guy shout, "Hey, yo, please call me your manager. Call me your manager." Now they call manager come. As the manager dey waka dey come, the man just stand up. He say, "Sir, excuse me, are you the manager?" Say, "Yes." Say, "Please, you need to sack this your staff. If they continue like this, you lose customer." But if they ask man, "Do you know snake?" The first ask, "Do you know snake?" The man say, "Yes, I know snake." The manager just dey look am. He say, "Sir, let me look at the bill." The man come look am, look am, look am. He say, "Yes, sir, that's the price. One, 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 one on top. That is, that one wey dey the top, 25,000. The other one, 25." Then the man say, the guy come blow another siren. Wow. Na then those six girls wey carry concoction dey sabi come blow. Wow. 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 The man come look me. As he look me, he confuse. He say, "Snake." Then that man come dey look me, say, "Young man, I don't know if you understand what I'm saying. You were here. Were you not here? Please, I don't want you to go anywhere. I want you to be my witness. Let the world know that what I bought is nothing but snake." I'm confused. Daughter, this one dey talk so, and that is why I respect Lagos girls. Lagos girls will tell you, say, "Please, you're embarrassing us now. Pay now. Pay. You are embarrassing us. Then you pay." As you say, "Once I'm coming, I go. Meow. I no come again. Meow." Na so they leave the man, the man dey argue. The guy dey argue. Say, "I don't know what you're talking about." He think that the man don argue, argue. As the man don argue, argue, argue finish, wey you already know say nothing he go fit do. The doctor say na so, so the man need to pay, but the money no come reach to pay the 3 million. Just give them 500,000. Now, as I'm talking to you, go to Eko Hotel. You go see one man wey dey the pool side. Dey carry guests come before, but end up now, na him dey direct people wey dey swim for the pool. If you dey go to the 8 feet, na him dey tell you say that side is 8 feet. E dey work for money, don't come this way. Wetin surprise me na this evening when I come go there, the man come see another man wey dey come with four girls. As he dey direct dem say, "Don't go this way, come go this way." Na one of the girls shout, "Bring snake." That first thing when I tell that man that time wey no understand. Na now he understand, and I look the way you, ah! Oh! Ladies and gentlemen, quickly, let me invite my brother, my friend. His comedy me. I appreciate everybody here. Thank everybody for coming, Baba. God bless you. Thank you. I wan take you all along. Let's go. The journey no go sweet if I go alone. The road to better thing is very, very long. Who I go follow talk if I go alone? Let's go to the garden of love. Government e no dey. Go hospital and everybody go sick. Okay. Yes. I wan go where only happiness go dey. Yes. I no wan go where dem dey carry person dey take am. One, two, three. go eat? Why you dey make my heart skip a beat? Ọ̀nà mi o. Daddy, you never wait man start to crack joke. You begin spray. I tell you say the way your money take many, if you dey come show, no dey buy table. We'll give you space for stage. Your money too many. Na stage you suppose dey sit down for show. You say that's General Duncan, he has paid. This man, money too much. This man, he send me money. My bank manager call. He say, "Who send you that money? Your money too much." The way you dey now, na you even help cripple wey no be cripple, e waka. Money too much. All the way from Ghana, you still come spend Ghana money for Nigeria. Oga, for this country wey we dey, you no dey use. Now Ghana money begin make sense. Na before I say make you come pick them up. But now, the way cedi take dey pursue naira, my brother, this country is frustrated. No be joke. Na Iyana Ipaja, I dey see where dem use orange, orange, take serve juju. Full juju, dem give am orange. Juju dey dey complain, say these people, dem no fit give me pawpaw sef. How dem go use orange take serve juju? E dey diet. Full juju. Dem give am orange. 4 cedi, dem give am. Iyana Ipaja na take see am. Orange. Una dey here, some of you that are enjoying now, una no know wetin una dey enjoy o. Anything you see now, manage am. Because even Davido, the thing affect am. Na only Davido enter studio, begin dey wire, dey sing. Oya, send your Aza. This is a plan. Aza. You know, like somebody dey talk. That song sef like Igbo song. Akpọya Aza, Chineke mụ. You don see Aza? Play the starting of that song. Make I show una something. Make una know say the thing affect Davido. Play the starting of the song. Aza, Aza, from your laptop. Play your own Aza. Wait. You say? Sure, sure. Wetin he talk? He say, if you wan see my wire, send your Aza. Dem send Davido, dem send am account. 2 weeks, Davido no get it. 3 weeks, na only the girl dey call am, "David, you said I should send my Aza. I have sent it." David enter studio. He know say only am no go fit reply the girl. Na him carry visa everybody play one. Every time, wire me money. Hello, baby, have you sent it? The country is frustrated. Even Davido is complaining. And this girl, who wey dem dey pay, e dey carry the coffin, dem dey talk to the dead body. Michael, we miss you, Michael. We know you come, but we see you there, Michael. See the grave, the grave and the coffin, the same size. As I put the dead body, boom, dem put one marble for the up. Here lies Nigeria. Wetin happen? Nigeria movie. The same backyard wey dem bury papa, na there dem go bury pikin. 2 days later, papa body go stand up dey hala, "Shift his bones, I can't rest." If you see Oyibo mortuary, my brother, their mortuary dey get like 247. Dem dey number the dead body, 89, 82, 84. Nigeria, have you been to Nigeria mortuary? When attendant wan open mortuary, e dey knock am three times. Because those spirits are restless. Dem are restless. When you don still knock am three times, wa, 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 e go wan still use back go middle. Because e no wan collect. Country don dey finish o. Una dey here dey look. This country don, na God this country don finish. As some people dey holla, "Buhari will die, Buhari will die." I say it without fear. Buhari will not die. Una know why? No be say Baba. Una know why Buhari no go die? Nobody go put me for this condition finish, come die leave me. No way. We go suffer together for this country. But before I leave, ladies and gentlemen, I dey beg. Music is taking a different level in this country. One musician wey be say me and am go always dey quarrel 24/7 anywhere I dey see am, na Mr. Harrison. Thank God say Harrison dey here. ETV, where una dey? Every time if I dey beg Harrison money, he's always going to the airport. Harry, give us, I dey go airport. And when I land, when I land, Harry, today you don land o. ETV, follow me. Harrison, give me, give me, give me. 2,000 for pocket, give me. ETV go carry am go. Popular Nigerian musician Harrison is broke. So if you no wan hear am, give me, give me, give me. Oga, shook am for pocket. You no get, just give me your phone. My own lost 2 days ago. Oya, give me. I no go give you mic. Give me. Where, who dey bring the money from? Daddy, no be. I know Harrison. Harry, go for you too. Come on, give me. Na dollar. No bring naira come. See the way you take give me the money, you know say you dey vex. I tell am say I go collect money from my visa dey go. Harrison na be the only musician for this country wey dey sing rubbish, e go go with am. I wan collect the money before I talk to am. Thank you say you don give me now, I can curse you. Harrison, Harrison na sing music say, "Hello, police enter my house, see me on top my baby. Hello." Harrison, we no dey lock door. How police just come smash your door, baby, you don come. Is that the only thing you do for a living? Just to dey on top woman, make police come arrest you. Harrison na sing say, "Under the duvet, duvet, duvet." Listen to Harrison music. The third standard of that song, even Harrison don't know wetin talk when I go work that time. The third standard, Harrison say, "Under the duvet, duvet, duvet. The black and the white and the green, who dey? What color is who dey? How do you get who dey?" Ladies and gentlemen, my name is Laugh Doctor, and you're watching Plug TV. Keep watching Plug TV. You know say na only this Lagos, person go borrow your cloth, get mind slim fit am. When they return am, you know size. I no just understand. My name is Laugh Doctor. Don't touch the dial. Keep watching Plug TV.